Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz ve hayırlı günler diliyorum sizlere. Bugün sizlere evinizde çok rahat, gönül rahatlığıyla yapıp ailenizle yiyebileceğiniz bir mangal sosu hazırlayacağım sizlere. Ve mangal sosundaki malzemeler net ölçüdür. Evinizde gönül rahatlığıyla bu ölçülerle yapabilirsiniz. Eminim ki sizler de bizim kadar seveceksiniz tadını. Ve şu an şimdi sizler için malzemelere geçiyorum. 2,5 yemek kaşığı öncelikle yoğurt. 1,5 diş sarımsak, yarım tatlı kaşığı kimyon, yarım tatlı kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı tuz, 1,5 yemek kaşığı salça ve 2,5 yemek kaşığı da yağ. Bunları yapıyoruz. Ve şimdi de karıştıracağım. Sizler de göreceksiniz. Önceden yağımı koydum zaten. Yoğurdumu katıyorum. Sarımsağımı katıyorum. Yarım tatlı kaşığı kimyon. Yarım tatlı kaşığı karabiber. Çocuklar olduğu için çok az atıyoruz. Tuz sağlığa zararlı olduğunu biliyorsunuz. Herkes hani kendine göre ayarlayabilir. Tuzsuz isteyen tuz koymayabilir. Ve şöyle tuzumuzu da kattık. Ve şimdi de salçamız kaldı. İki buçuk yemek kaşığı salça. Bol da koyabilirsiniz gönlünüzce. Seversiniz. Ve bir de çatal alacağım. Karıştırması rahat olsun diye, sizler de görün diye. Ben bu tarifi çok güzel bir ustadan öğrendim. Zamanında lokantada çalışmıştım. Bu ustamız 5 yıldızlı otelde çok kullandı. Örneğin bu sos sırdır. Herkes bunu bilir, yapan bilir yani. Sır söylenmez. Ama ben de sizler için bir bilgi olsun diye paylaşıyorum. Sonuçta hepimiz damak tadına önem veren insanlarız. Bu sos normalde tavuk dönerlerinde yakışan bir sos, kullanılan bir sos.
sosumuz hazır. Buzdolabında dinlendi. Ve şimdi tavukları sosumuza bulayacağız. Ve pişime hazır. Şöyle. Tekrar dökeceksin değil mi o sosu buraya? Hı hı. En üstüne. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya da çubuklarımızı hazırladık. Biz bunları A101'den kendimiz aldık. Çubukları ben yıkadım, o yüzden burada duruyorlar. Şimdi biz bunu, benim eşim burada. Küçük küçük göğüsleri böyle küp küp doğradı. Yani onu ayrıyetten yaptı ama bunu da çöp şiş yapacağız. Kendimiz böyle içine domates, soğan falan takacağız. Onu da o şekilde yapacağız. Yani soslayacağız gene. Ama bunlar sossuz olacaklar. Sosu domates, soğan olacak. Domates, soğan falan, hani o şekilde böyle çubuklara geçireceğiz bu şekilde, yani dizeceğiz. Bunları da aynı ızgarada pişireceğiz ama yani tabii bunlar gibi olmayacaklar. Yani tekrar onu da kendiniz yine görürsünüz. Onları da dizdikten sonra ve pişirdikten sonra gösteririm. Bunlar böyle daha güzel oluyorlar. Yani ben bunları daha çok sevdiğim için bunlar daha güzel oluyorlar. Yani arada bir böyle yapıyoruz. Et, balık, kelle yenir bunlar elle. Evet, şimdi de şöminede ateşimizi yakmamız lazım. Bu dinlenirken aynı zamanda benim eşim şöminede ateşi yakacak. Biz genelde meşe kömürü yerine, yani hani meşe kömürü gibi meşe kabuğu kullanıyoruz. Aynı kömür gibi oluyor. Hatta kömürden de daha dayanıklı oluyor. Daha sağlam oluyor. Daha sağlıklı oluyor. Evet, şimdi ellerimizi yıkayalım. You're only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you begun. Feel like that. Feel like that. Like
she's hurt before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before. Her eyes are